Kogono sajago, yasi kepeleng bai gi ongkhorya hwnkhe kokoi khainani nangnai. Tabukni jorao Bondon master rokbo haino kokoi lama himwi tongkha. Kamini kwrwijak Tiprasarokni yago jetikhe phano loan ni rang nabaisuknani bagwi jatre jat kok sawi sikri sokro khlai tongkha central haphangno kok silwi. Bondon Bank o loan nawi chikon mikon baniya khlai tonglaijamani kamini kwrwijak Tiprasarok. Phiya hayung mariwi coronavirus erwi tei lockdown wngma bai samung tangwi chanai ajinairok kwrwijak Tiprasarok loan kisi sui manya wngwi tonglaikha. Reserve Bank of India ni bwkhaktwibo loan kisti sunani bagwi phainai August tal jora sal phologwi rwjakkha sui mayarokni bagwi uansugwi. Phiya Bondon masterrokni tongmung tei samung nugwi kamini bukhuksong tabuk belaino jwngjalo kwlaijak. Obo hai belaino tekto nangjagwino khorang ma tisakha Khowai Hangkor Tulashikhar RD block bai khopjak Thaliklwng kamini bukhuksong. Bondon masterrok borok swlai swlaiwi salsa salnwi ul ulo nok nogo habwi kamini bukhuksongno rang sanwio, juda juda kok saio. Kamini bukhuksongni kok wngkha, baksa rang tongwi loan kisti sui mano, baksa samung kwrwi ajimung kwrwi suibo maya. Sud suna karwile asole phano se sui maya. Kamini bukhuksongno central haphang bai saklaijak hwnwi kagoj lapsa phunugwi sikri sokro khlaio hwnwi kok siljakha kamini bukhuksong. Kagojo swijak tongphuru jetikhe phano loan ma sunai, suya hwnkhe nokni tong kwrwi joto manwi khwnwi twlangwijaknai hwnwi. Central haphangni kerongo swijak tongphu hwnwi kamini bukhuksongno Bondon masterrok sikriwi tongo. Phiya kamini bukhuksong swijago poriwi nukha, abo hai central haphangni bwkhaktwi mungsa seal soi swijak kwrwi tei swijago Bondon masterrok sama tei mungsa kok khurchajak kwrwi. Bahai bahai khe kamini bukhuksongno Bondon masterrok jatre jat kok sawi sikriwi tong khwnai naibaidi borokni khuktwino. Sir, ani nogo tin bar thangkha. Tin bar thangmani tin rokom master. Khoroksa master samani kok, ten dino te kaisa master khe ang saisi maya ang nono kok saka. Abdi khe bo rang rok sanphaikha. Ani nogo simi se tin bar thangkha, ang khai dolni bo cashier bai, akon bai. Dolni borok bo rang sui maya, loan mukup sukup hin chwng to khwnajak, chwng bo mokol khunju tongo. Mukup sukup wng phano wngya phano chwng lockdown bising chwng sui maya, dolni borok bano sao. Nwng cashier wngwi, nwng tamgwi kok kaham khai saya, master no, master kali phaio, oro khe kali se phaio kok. 2 din, 3 din por por khe kali phaio, rang sano twi ta hwnkhe, wngo sai rikha bo dolni borok o cashier no thang sai di bong nogo ayang hwnkhe, ani nogo tin bar thang sai kha. Loan kwtal bo nahar mano hinwi to sao, hwnkhe o kwcham no subai di hinwi sao. Kwcham subai khe norok kwtal mannai o kok sao. Abo ba wng lockdown wng phano wngya phano abo agi no cholijak bwle. Loan kwcham subai khe kwtal mano ba abo agini bwle. Hwnkhe tabuk khe borokni je system bujima hwnkhe, bok da chwngno kwcham abo taniya maniya khe suriwi, bok tei riyangna se bai bal kok salai tongo master rok. Bagwi phaikha meeting khai phaio. Tamo rok hin sa meeting? Eko rang sudi, teisa kwtal bo nahar mano sudi, abdi kok rok sao khai suya tongkhai ulo pisok thangnai sud barinai o kok rok sao ta. Mane lockdown period o jeta pending kachamani kisti abo tumung suya hwnkhe sud barinai hin sao. Sud bo barinai hin sao khai ek songe rok suna nangnai rok hin bo sao. Ek songe jeta kisti kachamani rina nangnai. O kisti ya o sud ta sud, sud ek songe rina nango hin rok sao. Hwnkhe aboni yagulo norokni uansukmung le bwtwi bobo hai khe norok sud rok rwi mano? Chwng khai sud put ni karwi le chwng asol si ta ri mangra yang tongra kha. Asol si ri maya kam kwrwi kaj kwrwi bo lockdown. O chwng o bondon naharwi bebsa kisa misa khai chai tongmani abo sini se puji paja sap khai chai sibai kha ses wng thangbai kha. Hwnkhe abo sui maya hwnkhe tai ko master phai phai chwngno mwtwi khe meeting khai phaio. Meeting khai phaikhe mane mo sanma kong bole rang sudi. Tamo sa meeting rogo bo? Rang rok sudi aste aste khai phano sudi o kok rok sao. 200 300 khe phano sudi ati kok bo salang kha ta master rok. Norokni passbook ya khe ba bondon je passbook tongmani norok o 200 300 khai ba 50 taka rok khe rilaima rok abo le entry rok khe khlaijak? Chwng ri bo maya kho abo khai to. Hwnkhe o swkang bo ek kisti. Ang khai o swkang lockdown bisingo swkang ek kisti rohoka. 1280 ani rohoka. Abo khe nini passbook o entry da wngkha? Passbook o entry da wngkha, ang no naijiya kho. Tukari. Wngya hai ma tong ani boi tukari. আপনার এন্ট্রি আছে আমার রেজিস্টারে। Itai. Hwnkhe tei kaisa swngmung bai, lockdown ni period o eko bisingo corona yongmai choplaijak tongthani norokno Sudu obo hai khe menjira na nok rogo da ha borok sa sa to Nogo bo thangta, nogo tisi tin bar thangkha master. Tin bar thangwi saika nogo. Tamro hin saba? Rang sudi. Kisa kisa khe phano sudi. Ma sunai suya kai kok kong kok ta. Rang suya kai nongni sud bo bari nai. Hwnkhe rin bo pisok thanai. Atwi rok khe sao. Abo mane mukup khai wngya, atwi kok sao. Hwnkhe chwng to social media rogo viral gila ma nugo, chini bo mokol khunju tongo. Wngko mukup rok wngnai, homok somok rok hinbo sama bo khwnao ta, hwnkhe mukup wng phano wngya phano chwng tabuk khai swi maya, ang lockdown period to a kok rok bo salai ta, chini dol rok bo ang niji bo ta. Mukup wng bo wngya bo chwng tabuk mwtwi lockdown bon mang sing tongkha khai chwngno sorkar mairum 5 kg ri chama chwng abo soni pujam posa hai khe sing maino chalai ma tong sio, mairum 5 kg bai ek mas borok chai de man ba. Soni pujam posa hai khe sing mai bak ma chalai sio chwng. Hwnkhe chwng tang khai master rang san pai bo tang khai chwng sunani ko abono ta jwngjal. Hwnkhe chwngno mwtwi khe daily no phai phaiwi sapaio khe abono jwngjal nang tongkha ta. Nongni mo kamini bumung la tamo? Chini mo Thaililung kami. Mo Bondon ni wngkha, mothani bumung le? Notun Kuri. Nongni o Notun Kuri motha bo khorok bwswk loan nanai rok tong? Chini oro no 50 jona tongo. Bondon master rok nogo nogo thangwi kwrwi gwnang siya kamini bukhuk songno rang sanwi hwnwi kamini bukhuk song samani tongo. Phiya Bondon master rok nogo nogo thangwi rang sanma kwrwi hwnwi sak sakno katiwi samani nukjakha. Aswk simiya social distance kwrwi yago sanitizer phuljak da hwnwi swngkhe mungsa kok phirogwi manliya. Kokthumni bwskango kharmani nukjakha Jibri branch ni Bondon master. অভিযোগটা কি আমার বলতে হবে? অভিযোগ এখন আপনার সামনে তো ওরা খুলিয়ে বলছেন। ককবরক ভাষা তো কইছে, আমি তো ককবরক ভাষা বুঝি, বাংলাতে বুঝাই বলে তো আমি বুঝতাম। ঠিক আছে, এখন আমি যেটা আপনার সাথে জিজ্ঞাসা করতেছি বা আপনার সাথে আলোচনা হইতেছে আমার, আমি তো বাংলা বলছেন তো আপনার সাথে, আমি তো এখানে ইংলিশ বলিনি। আপনি তো আমার বাংলা না, আমি কি বাংলা শুদ্ধ পারিনি? আপনার কথাটা, অভিযোগটা কি আমার একটু বল। আমি তো ওরা ককবরক ভাষা দিয়ে দিদিরা অভিযোগ করছেন যে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গায় আপনার কিস্তির জন্য আলোচনা করে বা বাড়ি ঘরে ঢুকছেন। ঠিক আছে, একটু স্যার একটু এদিকে আসুন, আমি কইতাছি, দিদির সাথেই কইতাছি, আসুন না। আপনি হ্যাঁ বা না উত্তর দিতে চাও না? আমি দিদিরার বাড়িতে যাইনি, তো আমি আছি নতুন এখানে চেবরি ব্রাঞ্চে, ঠিক আছে? তো দিদির সাথে কথা কইতে আইছি, মিটিং করতে আইছি, যে তাদের কিস্তি চাইতে আইছিনি। তো তার সাথে কথা বলতেছি যে, "দিদি, আপনারা এখন বন্ধনের নতুন লোন চালু হয়েছে, যারা যারা লোন নিতে চান নিতে পারেন, বন্ধন লোন দিতেছে। আর বন্ধন কিস্তি যা পারে সে দিব, যে যত কইরা পারতাছে সে দিব, আর যে পারে না সে দিত না। আমরা জোর জবরদস্তি তো করতেছি না।" এটা আপনার বক্তব্য না বা আপনার অফিসের বক্তব্য? অফিসের বক্তব্য। তো এখন অভিযোগ আপনার সামনে এখানে উঠছেন যে দিদিরা ককবরক ভাষা দিয়ে বলছেন, আপনি যে এখানে আবার এটাও বলছেন যে ককবরক ভাষা বুঝি না, আমি তো বুঝি। হ্যাঁ। তা আমি কি আপনার সাথে মিছা কথা বলছেন নাকি? না মিছা জিজ্ঞাসেন? অভিযোগটা কি? এটা তো আমার বলতে হবে যে অভিযোগ আপনার সামনে এখানে দিদিরা করছেন এখানে। বলে বাড়ি বাড়ি ঢুকে কিস্তি চাওয়ার জন্য বিভিন্ন সময় বাড়ি বাড়ি ঢুকে আমরা কিস্তি চাইছি না স্যার, বাড়ি বাড়ি ওদেরকে এটা আপনি বলছেন? হ্যাঁ। তো দিদিরা কি মিছা কথা বলে এখানে? না, আপনার সাথে কোনো জাতির দুশমন আছে ওরা? না, না, ওর দুশমনি নাই। ওর বাড়িতে গিয়া এতটুকু বোঝানো হয়েছে যে দিদি তাহলে আপনি যে, আপনার বক্তব্য হলো তারা মিছা কথা বলছেন এখানে? এখানে আমি কি বলবো? আমি যতটুকু করছি, তাদের সাথে বলছি এতটুকুই, এর বিষয়ে আমি আর জানি না। ঠিক আছে, এখন এই যে লকডাউন, আপনি জানেন সারা রাজ্যের মধ্যে ঘোষণাও করা আছে, ভারত সরকার সিদ্ধান্ত করে ঘোষণা করছিল যে করোনা ভাইরাসের সাথে যদি আমরা মোকাবিলা করতে যাও বা লড়াই করতে যাও, 1 metre social distance থাকতে হয়। প্রথম সোশ্যাল ডিস্টেন্সই আছিল স্যার, এটা আপনি আসার পরে সব একত্রিত হয়েছে। প্রথম সোশ্যাল ডিস্টেন্সই আছিল। এটা আপনি বলছেন এভাবে? হ্যাঁ। আপনার কাছে প্রমাণ আছে? প্রমাণ তো আছিলই, আপনি আসার পরে সব একত্রিত হয়ে গেছে। আপনি একটা ভিডিও দেখবেন যে আমি ওই বাইরে থেকে যে আপনার ভিডিও করেছিল তখন ঠিক আছে, আপনি বাইরে থেকে ভিডিও করছেন, কি করছেন? আমি তো তার সোশ্যাল ডিস্টেন্সে বসাইছিলাম, ঠিক আছে না? বসাইছি। হ্যাঁ। ঠিক আছে, এটাও আমি তার সাথে কথা বলবো। ঠিক আছে, দিদিরা যদি যা আচ্ছা, আপনি এখানে স্যানিটাইজার ইউজ করে? আমি তো স্যানিটাইজার ইউজ করিয়া আইছি, মাস্ক আছে। করিয়া আইছি। সঙ্গে নিতে হয় না? সঙ্গে তো স্যার, আমরা তো দেখেন সব না, না, মানুষ কি একবার ভাত খেলে সারে না বারে বারে খেতে হয়? খাইতে হয়। তো স্যানিটাইজার একবার ইউজ করলে হয়? কত মাসের আগে করছিলেন আপনি স্যানিটাইজার ইউজ? ঠিক আছে স্যার। প্লিজ, আপনি আমার কথার উত্তর দাও। Excuse me, please. এদিকে চান আপনি। Naidi, kami amchaio Bondon master habwi Tiprasa kami rogo iko guidelines khe mo khe kharo, norok nai naidi chini Tiprasa rok. o hasteni sorkarrok naisik naidi, mo Bondon master bo hai khar tong, o jaga o kwbangma obijok, nok rogo hapmani sanitizer kwrwi, yakhai ba nahardi bo bwtwi khe khar, mo hai khe kharwi thang. O jaga o ang bono kaham kok swngma nini, bo tini o jaga o kaham kok salangya. Kamini bukhuk songni kok wngkha, loan mukup wngthun wngya thun, o lockdown ni jorao loan kisti soi maya. Hapang talo serba khai mairung rwmani abo soni mwtaini prosad chama swk se kisa kisa khe chalai ma tonglaijao. Serba mairung bai tasa chawi maya, chana se kwrwi, samung humung se kwrwi, obo hai jorao loan soi maya, obono kok kamini kwrwijak bukhuk songni.